are now on track for a record result in 2024, where we must bring the ANC below 50%. Kweziphambili ngokuhlwanje iqela le-DA lithembisa ngokucutha isininzi sevoti ezixhanyulwa i-ANC isibeke ngaphansi ko-50% kunyulo lukazwelonke kulo nyaka uzayo. Eli qela libambe inkomfa yalo yonyulo eMidrand eGauteng. Kusweleke abantu abasibhozo kwingozi yemoto emasikizi kuhola u-N1 kufuphi naseMusina kwisithili saseBhembe ngentsasa yanamhlanje. I-Democratic Alliance ithi iqinisekile ukuba iza kudodobalisa impumelelo yesininzi se-ANC isibeke ngaphansi komyinge we-50% kunyulo lukazwelonke kunyaka ozayo. I-DA ikuvakalise oku kwinkomfa yayo ebanjelwe eMidrand eGauteng nalapho yonyula iinkokheli zalo mbutho. Abagqatswa kwisikhundla sobunkokheli ngulowo usesihlalweni sithetha nje umnumzana John Steenhuisen ngelixa ugqirha Mpho ecela umngeni kwesi sikhundla. Ethetha ezingomba isifuba njengenkokheli ephuma izandla kulawulo lwe-DA phantsi kwesandla sakhe, umnumzana John Steenhuisen uqinisekise abathunywa abangaphaya kwama-2,000 abazimasele inkomfa yokonyula iinkokheli ezintsha ukuba usasilungele esi sikhundla. As the leader of the DA, I'm making 7 pledges to our delegates, and they are focusing our communication on issues that matter to voters, ending load shedding, reducing unemployment below 20%, defeating cadre deployment and building a capable state, halving violent crime and devolving more power to provincial and local government. Kanti nalowo ucela umngeni kwisikhundla sobunkokheli ugqirha Mpho uzibalule ngamava nawo okulawulo ngethuba engisodolophu kumasipala waseGauteng watsho ebalula izibhambathiso anazo ukubeka iqela le-DA kwizinga eliphezulu. I've served as an MMC and executive mayor in the city of Johannesburg, the biggest of all 257 municipalities in South Africa. And my years of experience as a technocrat and as a politician have sufficiently prepared me for the position of DA federal leader. Zombini ezinkokheli zifunge zamuncintupa ngelithi i-DA izawuqinisekisa ukuba i-ANC ifumana ivoti ezingaphansi ko-50% kunyulo lukazwelonke kunyaka ozayo. We are now on track for a record result in 2024, where we must bring the ANC below 50% and rescue South Africa. This is our mission. Ugqirha Phalatse ukwathembisa ngokuzisa ubunkokheli obusulungekileyo kwi-DA anike inkxaso engagungqiyo nengenamkhethe nkqu nasemaphandleni. As a leader, I will defend the rights of everyone in the party, and I will not lead by fear, because the best form of leadership is leadership by example. I will work closely with our activists and structures such as DA Youth, DA Women's Network, DA Students Organization, as well as other ancillary bodies, empowering them to deliver on their mandate. Public reps, including in rural areas, will have my support. Inkomfa isaqhuba nangomso. Kusenjalo iqela le-DA lithembise abaxhasi balo ukuba iziphumo zale nkomfa zizakubonisa imanyano yeli qela latsho lisithi lowo uza konyulwa njengomongameli kule nkomfa kungenzeka abe ngumongameli welizwe emva konyulo lukazwelonke lonyaka ozayo. Ukanti umhlalutyi wezopolitiko ugqirha Ntsikelelo Breakfast yena uthi eli qela kuza kufuneka lisebenzise le nkomfa ukulungisa imigaqo-nkqubo yalo ingakumbi leyo ingokuxhotyiswa kwabantu abamnyama. Unogqaza wajiwe nanjengoko sele isuke yahlala inkomfa ye-DA. Onke ke amehlo athe ntsho kumnumzana John Steenhuisen nogqirha Mpho nabagaqele isikhundla sokungamela kweli qela. Umhlalutyi wezopolitiko ugqirha Ntsikelelo Breakfast uthi ugqirha Mpho akanamava angako kweli qela xa ethelekiswa nomnumzana Steenhuisen. I think mna into benoyenza into bangaba abe ngudeputy kaJohn ethemba into bangaba after ezawukuhla noba kunina
uzawuthi take over from kuye abe wafumene amava not inguqu. Ugqirha Breakfast uthi iqela le-DA kumele lilungise imigaqo-nkqubo yalo, ingakumbi leyo ingokuxhotyiswa kwabantu abamnyama xa ngabe lifuna ukuqhuba kakuhle kunyulo lonyaka ozayo. Bona basebenzisa le nto ye-non-racialism ukubloka i-transformation. Loo nto leyo yenza uba ngabe umbutho ungakhuli, because abantu abamnyama bayabona uba ngaba hayi abantu bafuna umaintaina indlela into engayo, i-state of affairs. Ukanti iqela le-DA lithi le nkomfa yeyona yakhe yankulu ezimbalini zeli qela, kwaye lithi lowo uza konyulwa khokele eli qela kungenzeka ibe nguye oza kuba ngumongameli weli lizwe emva kwenyulo lonyaka ozayo. Kusweleke abantu abasibhozo kwingozi yezithuthi eyenzeke kuhola wendlela uN1 Cebukuhle eMusina eLimpopo ngentseni yanamhlanje. Kudizwe ukuba kuntlithene kanobomi iteksi nesinye isithuthi, yaye kutyholwa ngelithi umqhubi weteksi kunobangela wale ntlekele. Ngabantu abasibhozo abaphulukene nobomi babo ngentseni yanamhlanje kuhola wendlela uN1 kwisithili sasevembe Cebukuhle eMusina eLimpopo. Kudizwe ukuba umqhubi weteksi entlithene kanobomi nesithuthi esincinane ngunobangela wale ngozi. 8 people were sadly killed in a motor vehicle accident on the N1 northbound towards Musina just before Baobab tollgate in Vembe district on Saturday, the 1st of April 2023 at around 5 in the morning. The accident is suspected to have happened when a minibus taxi overtook unsafely on a barrier line and collided head-on with a light delivery vehicle. Njengoko sijonge epasikeni, isebe linkcenkceze kubaqhubi ukuba baqhube ngobunono ezindleleni ngakumbi ngeli xesha lepasika. Kambe ke isebe lezothutho nokhuseleko kwiphondo laseLimpopo livakalise amazwi ovelwano kwiintsapho ezilahlekelwe ngamalungu azo. Limpopo MEC for Transport and Community Safety, Florence Razilani, sends condolences to the families of the deceased. Ukanti abanye abantu abasibhozo abonzakeleyo baleqiswe kumaziko ezempilo akufutshane. Liphehlelelwe ngokusesikweni igunya-bantu elilawula imida yeli namhlanje. Umphathiswa wemicimbi yezekhaya umnumzana Motsoaledi uthi eligunya-bantu i-Border Management Authority ngolwasemzini liza kujongana nokungena nokuphuma kwabantu kwimida yeli, yaye iza kusebenza njengequmrhu elizimeleyo. Lide laphehlelelwa ngokusesikweni igunya-bantu elilawula imida yeli, i-Border Management Authority. Nakubeni kunjalo eliqumrhu sele lineminyaka emibini lisebenza, yaye liqashe onogada abangaphaya kwama200 kumacandelo ohlukeneyo. The other people you saw here who are uniformed from agriculture, health, environment and immigration, they were recruited from their departments. They were already employed in those departments. We have just transferred them to the Border Management Authority. Umphathiswa ugqirha Motsoaledi uqininisile ukubaluleka kokubonakala konogada, watsho esithi akuthandabuzeki ukuba ilizwe loMzantsi Afrika lijongene nomngeni kwimida yalo. Just only in the festive period of December, fairly starting from the 7th of December until the 12th of January, when we then stopped our festive operations, we had intercepted over 13,000 people. Umphathiswa ugqirha Motsoaledi uqinisekise uluntu loMzantsi Afrika ukuba ukuqashwa konogada phantsi kwe-BMA kuzakwenza uluntu loMzantsi Afrika luzive lukhuselekile. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa iNewsroom Africa, ndinguZola Sholwana e-OR Tambo International Airport. Masitaphuleke babe babini bathathu kumakhasi ethu ezonxibelelwano kumbuzo wokuba i-DA inako kusini na ukucinezela i-ANC ifumane ivoti ezingaphantsi ku-50% kunyulo lonyaka ozayo. Ndibanqwenelela okuhle nempumelelo kukhetho lwabo mna kuphela. Iqela le-DA mna andiboni lizawugcina laa myinge we-50%.
Uba ke bafuna ukwenza loo nto leyo funeke baqule baligangathe bakhuphe neentonga zabo zogqibela eziphantsi komgquba. Kwabasibhaleleyo uMngxongo Kutu uthi hayi mna msasazi ndazi into enye kuba xa kuyiwa ezivotini i-ANC lo kwiphumelela, so andiboni ke uba i-DA ingakwazi ukugcina i-ANC ngaphantsi ko-50%, utsho esewedela. Ukanti ke uLungisa uthi ndibanqwenela okuhle noxa nje inkokheli yabo izowina futhi okwesibini. Uavuyile Rhompela uthi ayisoze msasazi ANC inabalandeli abaninzi, ngoko ke alikho ithuba lokuba i-DA ingakwazi ukugcina i-ANC ngaphantsi ko-50%. Ukanti ke ungahlomla nawe kwimixholo yethu ngokuthi usebenzise le nombolo yeWhatsApp 071 670 2548. Emva kwenyanga ezintandathu waswelekayo uSiphosethu Mqokozo lude lwafika kweli loMzantsi Afrika uthuthu lwakhe. uSiphosethu waswelekela eChina kunyaka ophelileyo nalapho ebesebenza njengotitshalakazi wolwimi lwesiNgesi. Namhlanje olusapho lumbeke kwikhaya lakhe lokugqibela eLady Frey eMpuma Koloni. Intatheli yethu uZola Sholwana usenzele le ngxelo. Lugalelekile kwisikhululo senqwelomoya usapho lukaSiphosethu Mqokozo ngentseni yayizolo ukuya kwamkela uthutho lwakhe oluvela kwelaseChina. Kodwa olusapho lujike lunyembezana ngenxa yokufika lungekho uthutho lomntwana walo ekuthiwe luza kufika ngobusuku bayizolo. We arrived here at the airport to collect the ashes of Siphosethu, and we were expecting the ashes to arrive at 10:15, and we were only told that the ashes will only arrive here in South Africa at 9:30 at night. Nakubeni kunjalo abahlobo nabamelwane bolusapho eKatlehong bamchaze uSiphosethu njengomntu obezithulele yaye elonwabela ixesha lakhe. uSiphosethu ndiyamazi from kudala sikhule sazalwa sisuke endaweni eyi-1 nalapha eRhawutini sifike sahlangana, umuntu othanda uhleka othethela phezulu sekencokola. Udade wabo uNolubabalo Mqokozo uthi wayenayo i-inshorensi yokukhenketha kodwa ukusweleka kwakhe baxelelwa ukuba iphelelwe lixesha. I-travel insurance ebenayo kodwa bathi iye ya-expire, yena bengekho awe bangabi expire, kusho ukuthi bebedonsa imali engayazi yena. OkaMqokozo ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela namhlanje eLady Frey eMpuma Koloni. Wanga umphefumlo wakhe ungaphumla ngoxolo. Dinguzola Sholwana weendaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa iNewsroom Africa eRhawutini. Kusenjalo kulutsha olungamaxhoba entswela-ngqesho kweli, ingakumbi kolo lunemfundo enomsila, ukuzingela amathuba okuziphilisa kumazwe angaphandle yenye yeendlela esele lubhenela kuyo. Nangona ukuphila kwilizwe elingelilo elokuzalwa kungekulula, kodwa kwabo sele bekhangele amarhewu aluhlaza kumazwe angaphandle bathi oku kungcono kakhulu kunokubukela ilanga liphuma litshona ungenanto yokwenza. Intswela-ngqesho egqubayo kweli yenza ukuba ulutsha luxoze mphini wumbi ukuziphilisa. uRhulithabo Nesidanga kwezifundo ze-Quantity Surveyor kwidyunivesithi yaseWits uye wazincama waphumela ngaphandle. I decided to move to South Korea back in 2021. That was after the pandemic had hit us, and I knew that finding employment was going to be very hard, or rather it was going to be a very challenging task for me. So I decided to broaden my horizons and explore other opportunities in other countries. uBoitumelo Mokgai washiya umsebenzi wakhe wasebhankini eyokusebenza njengotishala eChina. What I love about this job is that it has given me such a global perspective to the working environment. I've gotten to work with people from different countries. Umbuzo ngoku kwabaninzi kukuba ingaba amadlelo aluhlaza kusini na ngaphandle kwemida yeli. There are so many opportunities in so many industries that are just waiting
for young South Africans to come and like grab those opportunities. This has definitely been able to afford me the opportunity to save so much money for myself, and I know this is definitely money that I probably wouldn't have been able to afford to save had I accepted a contract in South Africa. Ukanti kwabo banomnqweno wokusebenza ngaphandle kubalulekile ukuba baqinisekise ukhuseleko lwabo nokuba neempepha mvume ezisemthethweni zokusebenza ngaphandle. Ukanti ke zisinazidedelana mawethu uThabile uyangena nemozulu. Kakhulu bamfene phaya ngomqulu wendaba ndiyabulisa kwemzonzulu ekhaya ndikwamkela kaloku kudesika yam yemozulu igama lam ndikuThabile uMamthembu wakwaMakhaphela nantsi imozulu. Masivulele bethamba ngephulo lokuqala phaya eMpuma Koloni eMonti ngama-26 weentshizane zemvula phaya emini nkosikane hlabele mgama sijonge phaya eGqeberha kusekuhle kakhulu futhi licwengile izulu ku-25 degrees. Nalo ke iphondo lilandela phaya eFree State eBloemfontein ngama-27 amathontsi emvula phaya emini kwaseFreystata futhi kooSasolburg neziphaluka ku-25 degrees kwamathontsi entshizane zemvula phaya emini ngomso kaneRhawutini phaya eJohannesburg ku-23 degrees kwamathontsi emvula phaya emva kwedinala yangomso kaneFerrien eGenk kuhle kakhulu namathontsi anaphaya ekuseni ku-25 degrees. Masijonge imbukela apha ekhaya phaya KwaZulu Natal eThekwini ngama-25 licwengile izulu kakhulu phaya imini ngomsikalo kwakhona phaa koKZN eMgungundlovu ngama-29 wazo futhi ezantshizane. Nalo ke iphondo lilandela phaya eLimpopo koPhalaborwa ku-31 degrees kwakhona futhi ngamathontsi nje emvula phaya emini ngomso kwakhona futhi koPulukwane ngama-27 licwengile imbukela apha ekhaya. Masijonge phaya kwakhona futhi eMpumalanga eMpombela ngama-28 wazo futhi imbukela ekhaya ezantshizane ezemvula kanti imeko phako Sekunda ku-26 degrees kwamathontsi emvula. Sihlabele mgama apho ekhaya mbukeli eNorthwest koMahikeng ngama-20 ekhathwa sisibhozo kwakhona ngamathontsi nje phaya emini emvula kanti phaya eRustenburg kuhle kakhulu noxa kusibekele phaya ekuseni ku-28 degrees. Majonge mhlobo apha ekhaya phaya imeko eNorthern Cape eKimberley ku-30 nazo ezantshizane zibikiwe phaya emini ngomso naso kanye imeko phaya ko-Appington futhi neziphaluka ngama-33 kusibekele empela phaya emini. Majonge phaya eNtshona Koloni eKapa leDumo ku-21 degrees okucwenge kamandi phaya emini ngomso kasiqukumbela imozulu phaya eGeorge ku-20 degrees limathumba ndaka izulu. Ndikuqhuda noMamvelasi ndikuthanda kangaka xesha lemyobi. Ndinithanda nonke emakhaya.